Ymunes i ar Gwasanaeth Tân i dysgu sgiliau newydd a rhoi nôl i'r cymuned. Mae'n golygu gymaint i fi i fod yn Ddiffoddwr Tân, oherwydd allai rhoi nôl i gymuned sydd wedi rhoi gymaint i fi. Y pethau gorau i fi am fod yn Ddiffoddwr Tân yw fi wedi dysgu sgiliau tîm, a cymorth cyntaf a sgiliau cyfarthrebu. Os wyt ti'n meddwl am dod yn Ddiffoddwr Tân, fynd i'r wefan a sy'n o lan hefyd.